as comrades. Though you are no longer here with us, your presence is still felt among us. We remember you as sons and daughters, brothers and sisters, fathers and mothers, friends and neighbors, ordinary people who, when the moment came, found the strength to do extraordinary things. This morning, we call you to memory. As we lay the red poppies, we honor your sacrifice, and as this flame of remembrance is lit, between the crosses, row on row, that mark our place, and in the sky, the larks still bravely singing fly, scarce heard amid the guns below. We are the dead. Short days ago, we lived, felt dawn, and saw sunset glow. Loved and were loved, and now we lie in Flanders fields. Take up our quarrel with the foe. To you from failing hands we throw the torch, be yours to hold it high. If ye break faith with us who die, we shall not sleep, though poppies grow in Flanders fields. They went with songs to the battle. They were young, straight of limb, true of eye, steady and aglow. They were staunch to the end against odds uncounted. They fell with their faces to the foe. They shall not grow old, as we that are left grow old. Age shall not weary them, nor the years condemn. At the going down of the sun, and in the morning, we will remember them. E iei lea wanoa na tuina mo le moli na teu fungala au. Ai o le tutuina fo i o moli nga o. O tanga ese lava e faa li ai lea mana ia ma le faa lolongia. O se teimi mawhana ile mawhutanga Samoa ma na paanga tō tino le Pasifika, Australia ma New Zealand. A olangi ina vi ia nei atunu u, mawha ai ua ilo le polokalame i le savali faa lolo na taimu ai le mtanga wenga leu. A ua iai maa i ngā oe na whanola tō soifua, a o ngā rulue i le tawa. E ono iai wa o lo le 5 pito i lunga o le tuunga fautasi Amerika Samoa na whaato amawai atu. Ele awai mai le whaamana tuina le tātou tutu atasi le masino union le tausanga le nei. E pēne sila fio le fua whanga le wa lewa na whailo mai le taitai le malo i na whaatara no anga mawasenga o tu stala. O lewa whailo mai le newspaper le savali. Le saunuanga le fionga le komisina na mtanga lwenga o leo whale pui ma leo la toe fueta ina. Ia leia tawa Samuelu afumasanga. E fōringa mai e iei lea wanoe ono awai mai iei fautasi tuila. E le ia o fia i le 5 pito lunga. O le taimile nei ula o whaanga solo feutana inga, e le ngā tole pitola au o le kone sulo sa moe le motu sisa e wha mautu sa e mautinoa le angai mai, ai o le PCA fo i le mtanga lwenga o leo ma le komite o tā penanga, e wha mautu no fuanga o le ato la wapi ei au waa mai Amerika Samoa. O le lipo tira nei na tuina mai na ua mai a si e le komite o tā penanga o le sisi ngā fua sa e 5 pito ilunga a Amerika Samoa. O le avano na turi mata ia, e maupopo e pia Samoa e lua, ai o le wha pisa e fo ia sa le wha mana tuina o le ono se furuwha tau sanga, talu ona sa o loto Samoa, a malo i fafo. E le malo lo pe no fwa i le malo i le sa ilingo a wala tala whiangai, e fo ia mafafo pe tafi esia e fo i ma Samoa, le pepesi wha mai o le tango fia e o tātou tangata fuala au wha sa ina. O le isi papolinga tele le malo, o na ua a fia i fo i manisi o whanau po o tupulanga tana vau. E pei fo i ona wha mawina le mtanga lwenga o leo whale pui ma leo loto e fueta ina, mai le masino i anuari lua wheluono se ia o mai le masina le nei, i le asurua sa martasi, lua whelua se fu ma leono. E si lia le toa se lau tangata nu o sa mua o tau fia, o na mata upu, e fisota i mafuala au wha asa ina. I le anu meretele, o lo o fia i fo i mawhana witi e le wā o le se furu ma le wha ma le se furu ma le 5 tausanga le mātutua, o le aso whareile le vai aso tabuai,
Na te tala alo ia ele pulo ke timo awalo puipinga o tupulanga talavou ma whana witi mai whala au whaasaina. Ile saunuanga whaapitoa la fiunga le sui palimia, ia muripola ana rosa ale murio o. Na ia ta uai o se polo keti ta ua telele nei. Awai taula itonu lava ile puipinga o le tātou rumanai. O na ia tātou whanau, ma tupulanga talavou, ma ua whaupuina tātou whanau o ila tau tofi mai le tua. Wa o mea lofa umaia na fo ina mai ele tua mo matua ina ia tausi ma whaapelpele iai. Ma waso la tō manuia, o le whaamwemoe au tu ina ia o tātou ngālugu e whaatasi moni a wale pui ai. A tātou whanau ma tupulanga talavou mai fuala au whaasaina. O se tali le tele o mana o ngai whaafita uli ua lo fia isa mo le nei vai tau. E le ngato le tau mawhai e tau fia ngā. Ai o lo tau lai le puinga, ai le tupu le whaafita uli. O le puinga o le awala le whaasawina le soifua manuia o tupulanga talavou. Nai lo le toe tau tonga fitia ina ua tulai mai ni te whea. O le whaama ite e o ngatasi le lei ma le whaamua le malo le soifua manolo ina. Ha oa onga, ma le atina e o tupulanga talavou. Na sau noa mulipola na te toe whaamanatu le atinuu. E mana o mia tele le malo la tau langolango. Ma le ta imua le nei polo keti. O le tātou mta whai o i whai whaatase pēr nei e sau noa. E tawala atu ila la ma oto le tula fono ma le amio tonu. Ina ia mauti noa e tau nuu le nei whaamoe le manuia. A wā alo ma whanau talavou. O le lumana i leo le atinuu. O le namana la ina le sasau whaafi o le whaonga ino o whala au whaasa ina tono Samoa. O le whaamoe tonu leo le nei polo keti. Ina ia whaamarisia au alo puinga. A wā ina ia o ato tātou tupulanga talavou. Ia o onga le whaonga ino nei whala au e le tania ina le atinuu. O loo mawalunga fo i sila le malo le nei whaafita uli. A toa mana pa anga tuma o ti. Mai le Pasifika mawaenga ese o le kilope. Ono whala au whaasa ina. Malala tua fianga. Talafona mo le nei vaenga le aso mania telefua whanga fianga i masiu tātou atinuu. Telefona mai vai whanua pe le tapere ira vai o telefon si fonga Samoa ina wasfuri mo miru tala utea ina ili tu la fitu li ta alfa telefato. E wo mpanga basara le tutumu nanga si fonga Samoa hafi fuera na wa mai asa malu le ta ia fa sina malo longa teis ya sina malo longa le tit ya on tapena mai ile awange I awane fe tala le palangi awa ke rush. Ba telefato ya te ia lo e mafuta mai whaafonga mai tātou te tua. Whamalulu atu e tātou paanga whaafonga ma leo mai moi lunga o penga te whaelangi. Pe ona ia le tātou Facebook ma le YouTube. Whamalulu atu ona o le tūlanga sa wha le tonu ai le tātou tūlanga o le tātou le leo fo I leo le tātou fo o le tātou live le tā ono nisio nei vaenga nei wha le tonu raiti. Ea ali la ua tau te whaafonga mai o na ua tau le atu tātou nanga whaatalofa atu ia te oelo e mafuta mai so se tawha o Samoa so se tawha le neke lope man nei laulangi whaatalofa atu good morning ma lo le soifua maua ma lo langi ma o le tālvanu la tau whaafonga I tātou tala fōmai vai whanua pe ni tapareina le vanga o telefou ia la fa o pe fa fianga mana musika se fe felo tatu tua ai ona usuma ne ta pe o te le lima mo to usuma ne ta ma ke usuma mana io va in ta te foi le te usuma ta io usuma ta ia ma tu tau mai to tasila e wa ma ta ona ta la la pis ina songi o songi le ona no tau mai va in na ya o le sila sa vale to tasia sa vale te to lua te to tolu el mana ia o le wingo tala
o va inga fo le te usumai e fa Sofia i o ngona lo i le tai au i ke usumai tai fo le te mafufonga o ya me sa te mi ma te usumai te o le lima i le pongi sai le te tai e nan te mafufonga e nga ka i karika nga kare a te tau mai tanga te whape na la usa vavali tanga ta o la utai ta la la bisi e ta te langona ele na wa ula ma nei o le o ye tanga ta e te tusa malangona fo i le po o te arsi furu lua te artasi o la whai asa ngā ruenga po la e la vai te ala ai ma wau whawore te te lua atu te arsi furu lua te artasi po te artasi mai o ma whawonga ngā wau fu yale ala e o moe o mutanga te o le wale whiawi e te tira te tuaoi la e whea ala mai la e whai me se pinko le no mo fo o le aila se ki ala la ia e fa penale so i fuanga nei tatu te ai ole si tangata e ma fai ona fo ona avea ma se fa marisi au i toi ia e le te mete alwa tuai ala sa vali mai tangata la tolengi e te ia u fa o sofia yo longo fia sa vali ia o se fe au tau ho mo tatou ni tai au ia ave o ma se fa o sofia ngai lisi tangata ave o ma se fa malusi au mo le si o so tangata ia o so tono le lifi i fa le malo te o so to la tu mai nisi good morning o mai oi tu sa pe te le masani o le talana e te kango e fai diska ka so fu ngol pasi ma lo le sefua ia o ia lo le o se tulu le pasi ia ma lo sefua la sunga le pas ma le malu le pasese ia e sa fu te fa tau ia good morning o mai oi o le ma nei ai o le fasili le e to anga blava e te fasili te ngata po o mai nei wa ile te ngata ia o lai ei ona fa fitauli e lista ngata usumai ia sa fa mai a se la moli fale le moli malong ko lua po la ko wainga e usu mai la e fa le usikel ma fo fa e usu mai la e fa ya tulola e la oficina o mai o nei tai au ia po lo le na voi manu via lo waso fa manu via le tu i lo waso e te fa longo atu pe le ma nei e o le na tala e sau lo ko la ke fa o e we e foi la le sistemi foi le e te alo atu mo fa tainga e te osu tono le lifi o le tangata lai tono le lifi temina e elo na whaafita auri o e foi le te watu e foi lo whaafita auri na lua o whaatasi ala i e pufele le fonga fale te lua o anga i ai la te lua o te whaatasi ma lua whaafita auri a te lola utala whatu ia te oe neta ia po o le alo whaafita auri na i ai ia whaafita auri mai le a inga po le fale ia tom whai avisi tam foi tu le na fa fita u lo wa inga pena foi pa so nei le nga luenga uma e ye fa fita u nga luenga fu te mete alu ola utala masania la on su e ole ola pi foi le tsi nei tu e tu tonu ta puni e alu le fale ki foi me kai au le si aso so wa ia o ma fo le sina ma minu milan to al te no watel tu e pi ole wa luis fu bilu tele uta nei tu la fitu tu fa wa o pe nei le ta to fa fi ngole ta tu sik se fi filoi ia ile nei fo i tai au pas atu le songa ia lua lima pai late e terrible pesa fa mai ua ko ele fa le langa fa tala fa tu tu o ba fa le langa o level tatu tu no how are you mai oe uya ngame apa mai sa ai mai ikangaka lai waka kala vai aku ya la le wapa ngaba awa wale na kia ukanga wapa sabi de biri lo paka e ofo io la bala wa e ke aku la vai ikangaka ai alu pe oe ngai fa sa o la mangaba Ua puka ele lo mai la mai makai la o mea ngai fai kai mai sumeo pai le apa pukango fa kumule lai akali ai lo la walo ale no wai la masau fi au lo ai na lo ai la makau ko anga o e ka kalo inga
ia faale vale mapea o aso ele lei ole o ki ao la koa ole la walo ole ofisa wa mai oe vai la fa kama ke mai o fodinga vai lo uso mai o au kafa o ya la valenga na ke koi foi la bokala ake mai le pese a pakasi a ola le foi ko e mai a o a foi ngai mau vadi o wan vadi solo pese papalangi a ola le ko polo langa pepele sabali Oile a pasi o a mai oe fai que la baile o bailo kai oe baila fasese nai wako akele ai wa mawai foi mala kalakalango ile kenge ai se fa kuai su pokako fai makau fe kuli ile vai ai de ole fa moe moe ile fango momogie ka ele ai ole a wala ole pike ole ko ba foi so malele se fa fa kuange pe ingai okay Move your body.
mamanu fetolofi fesilingi ya sofa amaoni ole ponga ile olongu alofa toi toi ole mafuli mai o maua tanubia ilo bola leva o machua mala Famata e mucha Ola utali ia tuoti le alofa Ia awa ine I kolonga olo uhola Inupea ile ono sai Matatalo ele tama ole langi Musona finanga Pavivianga mai le sunga ya polua sopale taonga mra pesele na fe mai o le inu I le ona sai. O le vaile na e tauna ingu iai. Fai sau malu le tae ao. Fai ia sau wha marostino. Inu atu ai lama le ona sai. O uma ko ale aso. The whole package. Awa pe ya ma pe a fai. Ele nei lau tau mawhitanga le tae ao. Inu lau macchiato, inu lau cappuccino, pole a lava. Ia vai lau wha amalo stino, ai ngā o ngā kai o e se wha whita uli, vo lele lau kai au, ai lo wanga I matai au, ngā lo uma mea ia, ia lo ngominga, ai la le vaina e mis, mai inu le ono sai o le vai piko sili na nganga kaua e ka kaulanga e ingua I ona anga mai lea ia e whai au whaiva mga luenga le ta wa o tātou e le tala mātanu e le o tātou ni a ngelu ari e le taimi e lofitu I nai tātou I le tele o whawhita huli malu I tau e tātou whalongo atu e le mawhainota te tālia e te ke ia le sau o roka whalongo kua ti ngā le loko le lava ia ona maua I leo ko I ngā langonga ngā, o le alala na leo kawaka ko le pese le kama ki whale lima le, ia sunga ia ai ruputea, polu, palitau. Ia se koe wha manatu, inu I le ono sai. Mo ke ro oku le ono sai, o ngā ngafi le koe mga kua. O le ngafi le na whai ai, le na whai ai suenga a le stonai, le na whai ai suenga o ngā whoilea, o whiwhiau, ale kalesia whakasa po le kalesia whaptongi Talofa Samoa. Na whila na whai lau mātongi. Ia o te lea lau upu, o te lea lau mau ie na o nei whanau. Ia o mea masani ai tono tuspa ia. O tasi leo mau. O kala hui le ia iopu. Ai ka ngoi whai kau a ko iopu. E nai le ito ina leo iopu wapi o le tangata lau wilo. Le tangata lau wilo o le tenu tuspa ia. Il mea la leo le, ono sai. Pe o lea upenga le lau wilo. Ai ka ngakalu iopu. O le una on sa ya ai to angala inu le on sa yaso uma taia uma ala talala e fu ata to e langon e ele on sa e rim se ka ko ele ai nga me alofa ai sia la yanga ele se tuloa ai sia la yona le ngalue le on sa ye ki ya ho tato ya na ole inu le on sa ya ai lo yai ia le elo ia le loto ato o ke ngo sa ia
va ai la o nga sau le sau pe le makangi le sa oi pe o le fafikau le ai lava va le kuangi ai lunga le mo ya ele le va talo fatu ya tatu malava na o se mai ngalwen le ta o le o toi lus full family talo van sto na ilena angi ngai lunga o penga te whailangi ia nisi o fo i o talonga ia wale whanga soro talonga yunga kapi. A wawai atu i le nisi o atan whaasalau mai. Ia ua kuli whakausi o si lau whali e reisi vai. Ua whaia ina. Ia tuli whakausi o ia o te leo ilo iai po i sa pe sa lau whali. But o lau tala le tau wai atu nei tau. Kalaka maiki. O lau tala le fi whai atu. Anyways, o le vaenga nei. E te tau ona manino, e te tau ona malu ia nei le fu mtamai tai lau whali. Ia wa langalanga e whina ngalo manatu o i lato fo i o lato nu. E meiso i lato lau whali o tātu tunu. E manai ai o le isi maule nā na utilutilo ati ai i lunga le Facebook. Whape maritana. Tu sa o le teine lea, a lau te manantua. O teine lea, sa whaia o ngā a o mātua o ngai nai sala whai kone sa vai pouli. O teine la lea le fo le tina whaia o ngā lea. Lea na wha soa ne lunga upenga te whailangi ma wha pe mailangi tala. E leo se mea fau. Sa e fo le teimi la teimi o a onga ma a fo faya onga ma faya onga ya onga ma faya onga fo ya onga ye ni tipolo I tulango au ni tipolo ia se ane malau fali ia o tala ia sa la tu faalunga de lela u failana lan tamataine o lea ua ta alo nei talonga ni tipolo mana ia lan tama I tasi ale le laina na upiki fai mai le tala tene ale as faya onga le lana fa so in Facebook o la tala na fai la tamatene aua nei e ta alo ma e lo fali pauala tala sa upiki na mana ia ia os fa manatu fo mo tatou tanga tama matini ta alo tatu tino mana ia mai la utango ia mai le upule ana u vai no Facebook aua nei e ta alo ma e lo fali le taimi tas a fai o mo le tama maltene ta alo tu unga luenga fai lo fali pe sa o pe se yo a ilia kwa fa ile lo fali usta ele fai ngovie ele ngonga alfa ngongola ka vai so ka lo fai yo tu li fa ta si o si lo fali ya ele mi se so ka ko sa o la lo la me o le tala fo mi talo malolo fa te mali iyo e fa pena o le ta longa that's the word o le ta longa ili o se me vu le fa pe e fia ingaloanga kai lo ko fa pui o le ta longa it's a game ita tu te talo e ye le te me te malo e te me te fa inai e ho le te me te te fa inai te malo it's a game ya I am ia nga fatu mana tu tatou tu planga faia te minei le laiti le mata ona e nei lunga io fa nga le tala le utanga e vatu te mai le fa sol faia onga le awone e ta alo ma e lau fali that's a very good point ia o le so le matai le ta msanga le IPFC le ta msanga le weightlifting ia po le ausisi o me mafa le e tali malo i sa mo ni tala la sto nai o va sola nei le fa nga solo ai na fa mo ta ua so o le va nga ta ua nai le fa fo mai ta tu no ya lus fulu e le tatu team sa mo tatu tapo e fo i ta pe na nga lo ma fa nau ya le tatu no ya le ua fa ma ave fu o sa mo ya ile fo i talonga ya le tutino talonga o le si u a mea mamafa o isi vai ngai pe ona lau si fiel tatu tenu ia o le tulanga fo i lo ia le fo ia nei fana wa onga le fa pena ona ia fo inisio nei talonga nei vai kwanta ia te le ta pena uma ia wa tatu tala no lo i lo nga tonu le tausanga u ka ko kilo le kelo me o ka longa lalo langi o talonga ia le fo ua ma tatu tilo atu ia ai
o whatalawa atu ina I sunga I li matamai tai whaiao. Ia mana lato foi pito la au, mana lato foi ngā luenga I le whaingo fie. Wa o le foi sa ia I le tasium ta upuna tula mai va suntene. Ia o se tamaititi sa tamaititi foi le sa fa o li mai il whaiao. Nga uti leo iloa po le ale le o fe le tati ai lam ta upu po ai la mafu antonu ia wa pautala la fe mai ia o le fa tonu in oti se tu rol fa fonga la tunu fa funa le au ia te menti ai po le ustai ia le mafu ai on fa oli me fa ia onga ia na ia ina ia tana sa tu wana ilunga ia walang langai fina ngala mana tola tunu ia mai salava ia o le o la va tulanga o le ai vang maul tulanga maulunga le wa fa manino fo pe na ita tu telefo ia fa manino le fionga le minsta ia le vaenga le ia o le vaenga ta ure na ia o fa fonga mai ele tatu tunu ia ile tatu proclame Talofa Samoa ni tayo ia tatu fa nau ia o la tatu fa so ai stai meruma ai o le tabelo water tu epi o le wa to se fumba valu tu le toy e o tale o le valu ia fa o to fa fianga si fonga Samoa ia le tatu proclame o le Talofa Samoa ni tayo le vai su ale uma le fa ali fu
Pawe whenga mai ele singa tolu manawe me siri kisua mo le pesela na fi mo le kaleve to e lau. Ia e Talofa ni malo ni te lau this beautiful morning. Ia Talofa lava. Fa Talofa tua I la to lau. Ia ina I warm banga mai se ia na uso to lau. Ia fa whenga mai ele ngato to lau. Ia motu to lau. Me se fo yo lau to lau malava o lo I Samoa nei. Al malia wa pes amu falangolongo I le mene o le ia fala. Ya ole au te fia tofu o te no foi le tine o lo nei tu le to lau ale a e pese mai al ma to wa inga fe mai o se man nei o le fo le ia fala ya au te le tofu ya ya alo falangolongo ta ya I le tele o nei uso foi to ke la me mana ia ai e pe o finga le sa fa ia mene o meat ia po ano manufasi o ia so ia o le inpu sa isa o ia sa mo no fa no ia na finga ia te ilo ia pe fa o no ta io nei te mi ia ai malia io le la io fina ngalo mana tu le mta po ile ai se tasio o fana ule sa na fa pena on tu ane lungo pe te failan ye o fa ku fu le fa lo tala e lo to ya so e te lo e to tele la to fa fo mai le va ngale to tele la to la wi mai mele o so ya wow o ule sita mai te ole po o fa singa muli a o fa ya ole te mio ua o le colisio o vai pouli no saulo I nei pesenga ia ile to pa yes fa ia ngai te we tu la fono ma to e kalesia ma o ma la ma to e kalesia ele mfai on fa olima ia pe fasi fo I that's why ile so sa on la ma to e kalesia le kalesia le skeriso alo pa ia senga tai e ia I to finga na ta o councilor ia ole tangata fa pitoa laba na to fia laba tono a onga e kalesia le iskrisel pa yosanga tai e na te fau tua ia po se fau tua vo ile a tupu lava pela o fiu fa ia onga won damadit ia no refer ta ono lava le ile pe ave momu lava pula onga no mai lo tala pula onga ia le ole avela ia o e fatala noa ia le tatu fau tua but Aringa lau tala, ole fasinga mule a ole whaiaonga, ole mako pule au, I so I vai pōki. Ia whatala whātua I fo I lea mwha malo atu e la whionga ia I inga e torasinati, a ole pule au ngana kore sisa I le teimina. Ole mea mali, ona wau, sa matou I mai manisi tamaiti na tausanga, o au o lisi ali I palauli, to luala au palauli, to luala au satu paitea. Ia maletasi di salolonga matona o ole mai I fale lima o matola na sana no foi pule a onga ba e ile hostel e ile no futu ma o fainga la sa ia maletasi po e fili mai la le pule a onga ia tamaiti mai le no futu ma e watu matene no fatas ilo na fale ia e tua ia fe au fai fe au pule a onga ia ia utau sanga umano wa onga kolesia sa uno fola vala il pulanga ma nisio na yusone al mela tu e tauna amata tia mato e tauna mato amata mea fo ile le I fata ita inga le mo fai on fata ita I wa ole mate no fole il pulanga onga o mato ul fana ul pulanga mi se ola kai mi onor ki finga ile ya ma sisi akala fa makala ole ti finga ola kulor kai ya o leala u faile assembly in mato fale sa mo tele ana o to lo nei e vai boli o makwa va ma ku fale sa mo ke le anga e fai assembly vai putu putonga la o mo ola o piko ilum o fa solo al va ia a mistanati o le suafana o le pulao fa solo a makama o pilifeki a ta le ia no futu ma kwa le ia lo fu ma o pe lo kama fo le auto no futpula oi le ayo ka ika o mai ro ya kia ularinge piko no mo oi e ila le tua inga faiulunga le ta ole o la Spencer e ka nga kai mia awal temina e ta o Spencer wa kiminga o e mai le faiulunga le li italo na New Zealand Spencer i ke no mai so le
tuilunga ke loe ele I kusa le lunga vai ko inga e ko palasila ole le mana ya ole me palasi mai a sa po ko kamakia ten a o lumba le a onga a ngata ya yo ngata ya ina Talofa Samoa ya ke o ma Talofa Samoa ya e ula mai kamaki a le yam sakala a eta ya inga o ma nga so uma ang makwale ang fayaling ko ka wai ya elengan tanal tele yo me sao ta fi fu kai fashi fayao ya ele fa pela ufaya ko en se me ne faye matuo si ta ma je ara ngala tal te fam ta la tu le me la te ya ai ka ki sa fu le sao ka ye fu le sao ta mo wa le tu ai attitude nga ma discipline nga matua e pe e ka kinga inga mai o e ka kisa ui pika ke ele fia ku yo ka ma ku ka ika e vai ele ke I anga ol fa ya nga mu sa la ka kisa la ka kinga inga mai anga ol fa ya nga ma ku wa ka lo ri fo ya o me asa tu tupu ai la u ye te tele ya ole ta vilinga na ole la lang ya na te mi sao nga I te mi ila uia mana ila uia ilo ia bi sao nga ila te mi o ka ku ma to vai te mi ia sao nga I en meni o foi ia o nei te mi ia ai long ia uta to tilo le tele yo o vai nga yo wa ia I ta to tu la fon ia o la te mi ta te li fa lo ni mi o la ia ta nei te mi ia wa o introduce le aia tauro o whanau. Ia, o le fo ia I le tulafono teu, ma le tulafono le lua whema le iwa o le corporal, punishment. Ia, po le whasai le o na fue o whanau, nai o malino le tulafono. O le isi la vanga tele le ua, lui tau le ua I te minei. O le social media, o te mia. Ya fu ya kai ka fia o nga kai o le lo mai fu le a ke mingi ya nga fu o ai lo mai lunga Facebook ya ai ba nga fa pena ya ma lo te fo I nei sunga I lim tama tai fia o nga lo to pito la we le fa ngo fi e man se fo I o ma tu ho ba o la tsa wa hu I o lo fa la fa na ai o la tala le masani o no fa I fia o nga te lo te mi ia fa maloi lau tua ma lau tiute I fa ya onga le ya onga lau fana ia wa o te moli mawa ia mi o lau o push o le makwa u le bava le o le makwa finka ata te no fo mo ka mu fa ka lo fa la to finga wenga le fingo fi la fu ka tau mana I fa ya o ia mi o fana ia ai fa malo atu ole te bala wate tu epi ole wato e family te le to ni ta le ole tu live valu ni ta valu ta tu se il ta tu telephone mai vai fanu yo ni ta lo nga fu le ta tu te lo fa tu kuma tu fin ngalo e al manu pe yo ta tu tu a tu se sta fa fianga mai so le ma ta tu telephone mai fanu ta brin vang telephone fu ni na tu sunga ya mtau ina isa ko pese mai le a foi pese le nato brothers sunga ya nato penei malala to o so e mai o so la fa ya va Yang mau sepau cuanga, isi
Talofa lava o talafou mai vai whanua. I talatumua. O le nena mua tau funga la au, ma pale na saunia lelei. Whaatasi ai ma upo pe senga na langina. Sa toi whaata I finangalo ma mawhau a inga na poto ilumo le wati ia pia. I le tai au le asato na I watuna I. Le tautua na whaia mai le whatu. Ai o le toa fo I sa ilia I le file mu. Na whaatina fita Samoa, Australia ma New Zealand ma mau o lautou soifua. I tawa te tele alalangi I le sili le se lautou sanga watuna I. O le aso whaamanatu le fau le tātou taulanga, a wai whai ai tau sanga ta itasi I le aso lua sa furuma le lima le masino a Perila. Ai peitai o le anoa ma le loloto o lono winga. E langona ina le atinu ua atoa a mata mai I le na fionga I le amamalo le malo I a tui ma le ani whano wa ale toa soa lau vile nua ma le masiofo. O le whono sui to fia, o le kapeneta, o sui o malo mai fafo, malo na fia o lato tangata. Ai sili ai o ai ngai wawala lato lato so tanga ma e ua langa maui te sa. Petu so leanga I atu le tulai ono le tai au ai a mata lo le sauninga, mo le polokala me o le nei fo I tau sanga. Me le au na tātou manatua. Remember. A wani o tātou manatu mā I le file mu o tātou sapi manonofo ai. Na totongi I le ola ua ofo atu. Na totongi le loto nuti momoia o le tinama le tamae ana whanau. Loi mata o a inga o e o masaa le toto. Ina ia tātou wola I nuu mata ngō fie matuta I nuu lelei. Upua Yesu na ufaitawina. Alanga Yesu ua tau nuu. O le alanga lea ma le vala au mai le sa taua I kolokota. Na masoe ai le whaaola. Alanga na sau mai le tino ua whaalava I manua. Alanga mai le toto ua masaa. Mai le anganga ua mafatia mati ngā. A o whetā ngisi tina I lalo le sa taulo. A o se alanga ua sosoo ai mafatianga mapua ngā o Yesu. Ma le fi le mu mo tangata uma. Sa iai le sao le aonga musika ua ta ua le sofa. Whaatasi ma le wha ilia le mutangan wenga o leo fa le pui ma leo la toe fuata ina. Na mawale apanua e wha leo ina e ni tusinga a noa. E winga I le wha mue, ma na moli mawina nei wha atinunga umai le whatu le taulanga. Ai le I amata le pisi o le tai au. I le whai ai masui o le malo na saunoa le afionga le sui pa le mia le afionga I a mulipola ana rosa a le moli o. I le launga au tu e wha manatu ai le a anamoni o le sauninga. As we honor those who came before us, let us also pray for peace in our world. Let us pray for wisdom among leaders, restraint in times of tension, and compassion among nations. On this answered day, let us remember with gratitude, honor with humility, and renew our commitment to reconciliation, justice, and peace. Lest we forget. Today, as I stand here before your names on a roll of honor, I speak to you as comrades. Though you are no longer here with us, your presence is still felt among us. We remember you as sons and daughters, brothers and sisters, fathers and mothers, friends and neighbors, ordinary people who, when the moment came, found the strength to do extraordinary things. This morning, we call you to memory. As we lay the red poppies, we honor your sacrifice, and as this flame of remembrance is lit, between the crosses, row on row, that mark our place
and in the sky, the larks still bravely singing fly, scarce heard amid the gums below. We are the dead. Short days ago, we lived, felt dawn, and saw sunset glow. Loved and were loved, and now we lie in Flanders fields. Take up our quarrel with the foe. To you from failing hands we throw the torch. Be yours to hold it high. If you break faith with us who die, we shall not sleep, though poppies grow in Flanders fields. They went with songs to the battle. They were young, straight of limb, true of eye, steady and aglow. They were staunch to the end against odds uncounted. They fell with their faces to the foe. They shall not grow old, as we that are left grow old. Age shall not weary them, nor the years condemn. At the going down of the sun, and in the morning, we will remember them. E iei lea wanoa na tuina mo le moli na o teu funga la au. Ai o le tutuina fo i o moli nga o tanga ese lava e faa li ai lea mana ia ma le faa lolongia. O se teimi ma whana ile mafutanga Samoa ma na paanga tō tino le Pasifika, Australia ma New Zealand. A olangi ina vi ia nei atunu u, ma whaai ua ilo le polokalame i le savali faa lolo na taimu ai le mtanga nwenga leo. A ua iei maa i ngā oe na whanau la tō soifua, a o ngā rulue i le tawa. E ono iei wa o lo o le 5 pito i lunga o le tuunga fautasi Amerika Samoa na whaato amawai atu. E le awai mai le whaamana tuina le tātou tutu atasi le masino union le tausanga le nei. E pēne sila fio le fua whanga le wa lewa na whailo mai le taitai le malo i na whaatarano anga mawasinga o tu stala. O lewa whailo mai le newspaper le savali. Le saunuanga le afionga le komisina na mtanga lwenga o leo whale pui ma leo la toe fueta ina. Ia leia tawa sa mwelu afumasanga. E fōringa mai e iei avanua ono awai mai iei fautasi tuila. E le ia o fia i le 5 pito i lunga. O le taimile nei olo o whaanga solo feuta na inga, e le ngā tole pito la au o le kone sulo sa mo le motu sisa e whamautu sa e mautinoa le angai mai, ai o le PCA fo i le mtanga lwenga o leo mo le komite o tāpenanga, e whamautu no fuanga o le ato la wapiei au waa mai Amerika Samoa. O le lipotira nei na tuina mai na ua mai a siya le komite o tāpenanga o le sisinga fua sa e 5 pito ilunga a Amerika Samoa. O le avano na tuli mata ia, e maupopo e pia Samoa e lua, ai o le wha pisa e fo ia sa le wha mana tuina o le ono se furuwhato sanga, talu ona sa o loto Samoa, a malo i fafo. E le malo lope no fwa i le malo i le sa ilingo a wala tala whiangai, e fo ia mafofo pe tafi esia i fo i ma Samoa, le pepesi wha mai o le tango fia e o tatou tangata o fuala au wha sa ina. O le isi papolinga tele le malo, o na ua afia i fo i manisi o whanau po o tupulanga taravou. E pei fo i ona wha mawina le mtanga lwenga o leo whale pui ma leo la tue fuata ina, mai le masino i anuari lua wheluono se ia o mai le masina le nei, e le asurua sumaritasi, lua whelua se fu ma leono. E si lia le toa se lau tangata nu o sa mua o tau fia, o na mata upu, e fisota i mafuala au wha asa ina. I le anu meretele, o loo fia i fo i mawhana witi e le wā o le sefuru ma le wha ma le sefuru ma le 5 tausanga le mātutua. O le aso wharedo le vai aso taduai. Nā tatala alo ia ele pulo ke timo a wala puipuinga o tupulanga talavou ma whana witi mai fuala au wha asa ina. I le saunuanga wha apitoa la fiunga le sui palimia. Ia muripola ana rosa ale murio o. Na ia tā uai o se polo keti tā ua telele nei. A wai taula i tonu lava i le puipuinga o le tātou rumanai. O nai o tātou whanau, ma tupulanga talavou, ma ua whaupuina tātou whanau o ila tau tofi mai le tua. O wao mea lufa umaia na fua ina mai le tua mo mātua ina ia tau si ma whaapele iai. Ma waso la tau manuia, o le whaamwemoe au tu ina ia o tātou ngāluru e whaatasi moni a wale pui ai. A tātou whanau ma tupulanga talavou, mai fuala au whaasa ina. O se tali le tele o mana o ngai whaafitau li ua lo fia isa mo le nei vai tau. E le ngato le tau mawhai e tau fianga. Ai o lo tau lai le puipuinga, ai le tupu le whaafitau li.
o le puipuinga o le awala le whaasawina i le soifua manuia o tupulanga talavou. Nai lo le toe tautonga fitia ina ua tula I mai ni te whea. O le whaamaite e o matasi le lei ma le whaamuamua le malo le soifua malolo ina. Haoa onga, ma le atina e o tupulanga talavou. Na saunua mulipola na te toe whaamanatu le atunuu, e mana umia tele le malo la lato lango. Ma le taimua le nei polo keti. O le tātou mtawhai o I whaifata pēr nei e saunua, e tawala atu I le la maoto le tula fono ma le amio tonu. Ina ia mautinoa e taunuu le nei whaamuamua le manuia, a wā alo ma whanau talavou, o le lumana I leo le atunuu. Wa le namana la ina le sasau whaafi o le whaonga ino o whala au whaasa ina tonu Samoa, o le whaamui tonu leo le neipolo keti, ina ia whaamarisia au alo puipuinga, a wa ina ia o ato tato te pulanga talavou, ia o onga le whaonga ino nei whala au e le tania ina le atunuu. O loo mawalunga fo le sila le malo le nei whaafi tauli, a toa mana pa anga tuma o ti, mai le Pasifika mawaenga ese o le kilope, ono whala au whaasaina malalatua fianga. Talafona mona nei vaenga le aso mania telefua whanga fianga I masiu tatua turu. Lama, long feel fight all
O le whawhiwhianga mai le sunga ia Isaac Pula o vai le wati le ua se mai le lusu tasi minute ua te ai nei le itu lai valu nei ta whatala whātu ma te whaamalo atu tātu tino ia me se le foi ia o lai whanau mo leo ua anga mai ia onga ia ua o le valu leo ua mata ia onga umalawa le tātu tino ia o te loa ia o lau a mata ia onga ia i le nei ta ia whatala whātu foi ia i le taling foi ia mo si le foi ua mawhatasi nei tai au fou man nei tai au mātango fie Talofa maui ia whatalofa atu fuatia malo le soifua manuia nei tai au malo fo i le fonga ma le tautuaina o le tātou atinuu mai lava i le whaiunga o le vai aso se ia o mai nei tai au malo le soifua ia malo fo ile ngā lulu e whaatalofa atu fo i Samoa i lau mai moa whaafonga mai i le nei tai au le aso ngafua le aso luas fulfitu le nei o le masina o Aperila lua fe luas fulmaleono ia walama lama whaai ufo i le nei masina ai talitonu ia o lo o manuia le malei fua mai o le tātou watunu ui whanunga le lei ia manga i atu i whi au mga luenga matiute ma whaiva masani o le nei fo i a matanga o le vai aso ia sa o ia o e fuatia o lo ua a mata ia onga wale uto i fo i tātou i le a mata le tā o le valu ia o le aso fo i le nei o le aso o le lanu grey po le lanu efu ona o le tūlanga fo i lea o le e whaatau ina tanga luenga o bisinisi ala manuia maleipa ia le tūlanga fo i lea o le saunga le mu soifua malolo ina o fale whainga luenga le lai e le lanu lea o lo o whaatau ina o le film kala lea ia o le nei vaiaso ia ma whaamama ele si o manga ma te pena ai lo fale fai ngā luenga i peo ni whaatawa ina le komisio ngā luenga le tātou malo ia tātou ngā lulue ini si o manga mama ma le saunga le mu ia ma le soifua malolo ina ali fuatia ia isa o le lei wa o le peo le whaataua na nei aso ia peo na o mai fo i se polo inga mai le tātou komisi fo i e pule ngā luenga le tātou malo ona o vai ngā tāua ia peo na whatala i e maubi ia le ngatala o le saunga le muho i le tūlanga o lo ngā o le soifuanga fo i le sio manga ia o le soifua malo no ina ia o lo saunga le mu mai le fai o le sitanga te whainga ruenga tala le sitanga te whainga ruenga o le limu fai mai i lo makua o le limu e lesi ia malo lava malo ia o le asola le nei i oe la e whaafonga mai le au whainga luenga le tātou malo mwhala potonga i makampani fo i mapisinisi o le lanu grey ia o le whaataua na o le nei aso ina ia whaamama le le elo si o manga tā pena ne lau kesi ave ese la pisi wa ai whafo i le i whafo atu o le whainga luenga po o mamama tūlanga whapena whale le tā ua se i tūlou whaafonga mai o le tātou atunu ia wa aile pefo lau masini ma nofo ma whaamama ne lau masini neita ili nei aso ia tūlanga na o le tasina whaataua al whaingol vai aso le na tatalai ia le aloa ia le me o le taʻamilusanga foʻi lea o le siʻisiʻi ua mea mamafa lea o loo talimālo o le tatou atunuu ono sefulu mo ni tupu ia atunuu o loo tausini o le tauvaga lenei fuatia ia e saʻaunelei o le afiafilana sitonaʻi lea sa i lena faamoemoe ia pei ona talalo ia le foʻi na saunoa ai le sui palemia ia a fonga foʻi ia le ia atinu o lo au mai ia me so tala ina o tina lipine ia tala lo ia le tamsanga le ta o le IPFC tournament ia ale au si o me mafa ia o le sola le amatalo ia ile tamsanga nei ia ma le ola fa nga solo nei vai aso ato ia i tono le tatu o tinu ia lus fulu ia le fa io o le tātou au lava ia Samoa ia le o tauwa ia ina nei fo i taʻamilusanga a o le talinga malo ia e le o se tamai talinga malo ia e faisina toʻatele atunu wai lena o le itulangi nei lo Oceania ma le Pasifika o le foʻi auai mai ai sui o lalagi ato mai le atu Europa ma se tunu tele o lalagi
Io le na tatou talinga malul na ia o tala feunga ma le whaata ua le tanga luenga o pisnisi ala manuia ma leipa. Ia mal tatou a komisio ngā luenga al malo. Ia lia le tulanga o le wha mamau le si o manga wa o lea tatou tali malo i se talinga malo telefoi. Ile neiva i aso tatou tapua ia le alo whaiva o le afionga ia tua o pepe ia ma le tatou au si ua mea mamafa ina ia whaapea o na whaamanuia ina le latou tau mawhai ile neiva i aso. Ai o le whai unga whai o le vai aso ia lea sa whaamanatu wai ia le whai ele sauninga i lalo le watitele. Ia e whamanatu wai la tau fo ia na mali liu I taua fita ia pe o na masani ia I tau sangata I tasi le RSA o le aso la le nei o le aso malo loa New Zealand le whamanatu ina o le aso lea whata aua ia o tātou ia o nei le o to yes tātou aso malo lo ai whata aua le sauninga lea pe o na iai le vave ao o le aso to na ina se ima vai atu nei ei fuatia Ia sa whaatumulia le na fo I whaamoemoe ia na fo ia so sa whaamanatu e lo tātou tinu wa le ngata o tau a inga o ila tau sa ia ilo la tau sa o na maari liu ia ho la tau a inga I le fo a ile taua ia pe ona ia wa o suafa umo ila tau sa maari liu ia le olo o whapena ona whaamawina I luma o le tātou watirina ia le tātou I le maana ia lo whamawina I suafo I lātou umalawa na maaliliu. Awa e pe o le tasile o pine whaamau o le asole I Samoa. Ia I le tātou society fo I le pole whaapatonga o I lātou fo ia sa o le RSA. Ia le ala I le tātou whale whaafifia fo I le RSA. E masa nina siva ia fuati. Masa nina siva ne lilo tuin. Ia le na o le wha moe na sa whaatino ina whai unga o le vai aso. Ia mal talinga malo al tātou watunu. Ia male nei fo ia songa fua wa tātou wau lia lea ua pe on a sila mal tātou watunu ule mana ia o le lanu efu o le la e o fuatia. Ia masia ufo I lanu efu ia o le whaata ua na o le nei vai aso. Ma le wha mamaina o to fale fainga wenga ai ele fasi silanga le nei ale komisio fai official komisio fainga palota fuatia se awina atua o le fasi silanga o le public notice cancellation of political party registration Samoa National Democratic Party SNDP pursuant to section 6(2)(b) of the Electoral Act 2019, I hereby cause notice to the public that as of 23rd of April 2026, the Samoa National Democratic Party have been deregistered from the political party registration established by the Office of the Electoral Commission. Second, the cancellation of the above-mentioned political party is made under Section 6(1)(c) of the Electoral Act 2019 due to the party's failure to pay the annual registration fee of 1,000 Samoan tala for the year 2025. For more information and inquiries on this matter, please do not hesitate to contact the undersigned or Patea Fuimaono Willie CEO of our office on telephone numbers 842-4538 and 842-5967. Faia Malifa'alolo Tele, this notice is signed by Tuiafelolo Alexander John Stanley, Electoral Commissioner. Ia o le whaasisilanga tā ua le nā fuatia mai le ofisa o le komisio whainga pālota e peon sainia le komisina ia le fionga ia Tuiafelolo ia mo le whaalea o ngā ino le vaenga whaupwhailea a le SNDP ia ona o mafua angai pe ona tā ua le tātou whaasisilanga. Ia o le tasina whaasisilanga tā ua mai le tātou le ofisa le komisio whainga pālota. Ia ai o le talanofo I le tātou ofisa whainga pālota o le bai aso nei o le whaamoemoe o le tūmalole o waimango numero tonu le fuisani tātou talanoanga ma le talengai halio ma le tofafo I aseo mantafa na vai aso sui o le komisi. Ia le alae tāpena I o la solulu e nei a maui.
O le aso lulu luas fulu iwa lea o le masina le nei o Aperila. Ia o le aso lea o le palota mua po le pre-polling. Ia o le na fo isa whaafonga mai mo mal tātou atu ul tātou whaasisilanga mai le ofisa o le komisi. Ia I whale palota wa ato whaina ma ua whapeon whaatulanga ina mo le whaamoe lea I le aso lulu. Ia o le aso whareile loa le vai aso lava le nei lo na aso mua. Ia o le a whaatino ai. Ia le whainga palota lai titi a le tū malo o vai maunga numero 3 manatua e wha sui tau wā. Wha sui tau wā lea o lo o wha peona tau sini o I le sa elia o se tofi o le tū malo o vai maunga numero 3. Manatua fo I o le ai tū malo lea vai maunga numero 3 lea sa se ei mai ia le awhionga ia Tai o Liseu I le tofi le apeita iane ia o lea ua wha mawai mai lana vaenga wha upwhai sa awa ia tuai ia matoe suia lana vaenga wha upwhai lea la ua toe I lalo lava I o tūla fono ia toe fo ia I loa e whaili whai ngā filfilinga po le palota lai titi ia e whaalava ia sui tau wā ia o le sui o le vaenga wha upwhai le fast o le sui o le vaenga wha upwhai le HRPP ia ma le sui tuto atasi ia ma le sila sui to lua ia sui tuto atasi to lua sui tuto atasi luna winga lua tuto atasi ia ma sui la vainga fa fai e lua le ole a fai ia le filfilinga le tu malo o vai maunga numero 3 ia mai ole a fa pe foi ona fa sala lau tu sa o le tatu wala ata le TV iva ia ma le tu appeal si o fonga o Samoa ia fa pe foi lunga o le tu AP Facebook page ma le YouTube channel ia ole a e maua fo ilunga o le radio sino app le ia le tu AP ia tato fa salanga tu sa o nei a mata mai lava ile solulu luas fuluiva o ai fo io a Aperila ia ile palota mua le pre-polling so a toilia ma le aso le fainga palota le titi le aso farele a le tu malo vai maunga numero 3 ia ona so ile ma le aso le fai taunga aloa ia pe o le aso na ile a solo na lua o me ia o le afa pe lava o na fa salawina tu sa o le tato wala ata le TV iva ia male si ufonga o sa bo le ala le o le tu AP ia wala o mai mo mala fa fonga e mai se le mamalo o le tu malo o lo o a fiom papa au ia tu no e mamau ia matap wa mai ile fainga filfilinga a le tu malo mo le sa elia o solatu tofi ile pale mene ia o le aso na fi la sa transform le lua le na tapuni ai fa la wiloa po campaign ia ne ta o fiu mai fa la wiloa ia o ala va ia fa la wilo fo ilunga o fola pe o le Facebook o TV o le tio ia o le na fa muta o malava ile aso na fi o le fa na solonga le va yaso ia le ua fitalai mau ile tulanga o tatou palota mua ma le tatou fainga palota le ai o le aso to na ia pe ona i tu sai ma tatou talnoanga ia o le a fai e fai tau ngalo ia ma o le a fai a lea i le ofisa lava le komisi le fai ngā pālo tai muli noo ia o le a le fai a i o i le tātou ofisa fōra mtaka lunga tinam ta maitai na le nita ue sui e komisi ia ona na o le tasi le tu malo o le alae ngā fatia lava i le tātou ofisa i nei muli noo ia le foi a fai tau ngā muli fa pena foi ma le fai tau ngā le aso whareile ai o le aso lulu e te tala lava unanga masani a le tātou ofisa banga na aila las whareile o le atapuni aila unanga le al ofisa fai ngā palota ona o le tātou fai ngā palota le alo no winga ia o le atapunia ia tātou ofisa i le ngato i nei i upo le whapena whalam sala fai a whale palota e tasir whale palota o le a ia i sala fai tasir whale palota le o whale palota whapitoa le i nai le ofisa o le tātou whai ngā palota ofisa o palota i nai salalonga ia leo le a ia i le whai ngā palota le asolulu ma le sfarele maui ia le na o le tūlanga i nala ia i tātou whai ngā palota la i titi le tu malo o vai maunga numero 3 i le vai aso nei ia ma le tautua a le si ufonga o Samoa le tu AP wha apea ma le ala ata le TV iva ai o le ato e awina atu tātou wha sisilanga nei a fuatia wha mulmole mai le ofisa o le komisi o whai ngā palota public notice, cancellation of political party registration
Samoa National Democratic Party SNDP. First, pursuant Section 6(2)(b) of the Electoral Act 2019, I hereby cause notice to the public that as of 23rd of April 2026, the Samoa National Democratic Party have been deregistered from the political party registration established by the Office of the Electoral Commission. Second, the cancellation of the above-mentioned political party is under Section 6(1)(c) of the Electoral Act 2019 due to the party's failure to pay the annual registration fee of 1,000 tala for the year 2025. For more information and inquiries on this matter, please do not hesitate to contact the undersigned or Patea Fuimon or Willie Seal of our office on telephone numbers of 842-4538 or 842-5967. Faia malifa'alo tele tu ya Filolo Alexander John Stanley, Electoral Commissioner o lo sainiel nei fasisilanga taua fotia ia ai se iwa vai foe o le tatou faasoa nei tai au ia tatou toe taliu mai tatou faawawa tatou talanoanga. Moa ni le opa ale tenga makalena fa apea o se tūri si mai Amerika. E nano mai lava ai le ai ude ape. He makalena. Wapa maksa I pepe ua maua I isa fa apea e tele I o I le masuna. Wa oufi we te wa ai o ka ua sola. He makalena. Makalena ni mai monga ni mai leulu. Tanga nava ni mai tua lue ilalo. Poa ai vai lo tino ili ma fa ata amilo makalenga po linga ai ka e lo atu la vai au tika wa e la vea ile au ke e pia e te ona mala mala e ai fa ale ke makalenga lo te e ale lue kila ole musi kumule foloa ile pe se la eta he makalenga ule mai ai o ai te fa vai vai le pe se la vale sa e tia ti vai a wole to ya ina la le uala amai he makalenga Ni mai mama ni mai leulu nava ni mai tua lue lalo te la koa ai vai lo tino ili ma fa ata amilo makalenga to dinga e ke ka e ilo atu ma vai au tika wa ela vea ile au te e pia ke te onga mala mala e ai fa ale ke makalenga ro se e ale lue kila ole musi tumule foloa ile te se la eta e makalenga mai ai au ai te fa vai vai o le te la vale sa e tia si vai a wole to ya ina la le uala amai he makalena
Tulo ki te nei ki makalenga ua toi fia ka ala e a leo lama. Na pautua atu lava ai whaia. He makalenga. Moa roa oe ka a makalenga ua apeloa oe longa tāpa ingata. Se iloa ai po i le whaatamala. He makalenga. Tulo ki te nei ki makalenga ua toi fia ka ala e a leo lama. Na pautua atu lava ai whaia. He makalenga. Moa roa oe ka a makalenga ua apeloa oe longa tāpa ingata. Se iloa ai po i le whaatamala. He makalenga. Tulo ki te nei ki makalenga ua toi fia ka ala e a leo lama. Pautua atu lava ai whaia. He makalenga. Molo oe ka a makalenga ua apeloa oe longa tāpa ingata. Se iloa ai po i le whaatamala. He makalenga. Le vale po i le whanau. O le whawhiwhianga ma le whātunga rana mai a kalaka e Sarah ina ua toes fuma le vanu minute le toen tā lea ia o le i tū laiva i le nei fōi tai he au. Ia ai o le ai pisi le fōi le nei vai aso wa e pei o le vai aso le nei o le vai aso muli o pe vila. Ia o le vai aso fōi o le vai aso lona luan o le vai aso le na o le asautina ta penanga o le Mother's Day ia wa o le sai lua te le la ta penanga o ia i le leva ia so ia o fa la wiloa businessime company ia me se foi ta penanga ale tamama ma le fa naua maui Ioi, sao le lea le wa matanta tala noa le vai aso o tina le Mother's Day le foi la ia tato fa la wiloa le tato wa le si whaasala lau ma le tātou ala ata le TV iwa e le vaenga o le maketi. Ia ona o le wafiu e whaatali atu le a fo i le sui o le maketi, o le vaenga o le maketi. A le lato whaalau iloa le ilunga o le tātou 2AP Facebook page. Fai mai e onos fulu ia mo meo ads, spots. Ia e lua talk back, so se company ma se pisinisi, ia e fia faise lato a whaasalonga. Le whaapitoa le tato wala ata male ala leo le ilunga o tato 2AP Facebook page. Ai mo le TV la e afe lua se lau le tau le package le nga. E include ai 60 advertisement, spot advertisements, lua talk backs, ia a o le leitio la a whaapea e fia whaongala se company ma se pisinisi le na o le leitio. Fitu se lau limas fulu. Le taunta a le fuatia. Le taunta. E pe a whaatusa atu i si fo i whale televise ma ala leo. Ia o le tatou 2AP la. Ia o mantua o le ua ilunga o le 2AP o le Facebook. Ia ma le YouTube channel. O platforms nga le ua iai le tatou le tio. O le TV iwa. Ia whape na fo le TV iwa. O le mea lea. Ia o tatou whaalawi loa na. Ai whaafso o tai mai la pe a whapea. O le whaafonga mai company ma pisinisi e fia mo o mia le tātou promotion lea. Tātou whaalawi loa le package lea whaapitoa lea mo le Mother's Day. Ia whaafso tai le lua ono tas fitu. No mera nā le mtanga luenga so tainga. Ia ona tu mai lea o oi le vaenga le marketi nei 2AP. Ia whaamala malama i tūlanga umaia. Ia a o le tūlanga na iai ia le tātou whaalawi loa na le tātou 2AP ma le TV iwa i le Mother's Day. Almana i whaalawi loa lea. E a tole i al masina. A matatu i la solos fitu a matatu nei. Ia se ia ulia la solos ivo me. Ia walata ia uni. Ia a o le taule pe ona ia i le tātou package le na. Fitu se lau lima sutala pe a whaina le tio. Ia ma le tātou afe lua se lau tā lana. Ia i uma tātou platforms na o le Kio TV, ia whapena i fo ma le Facebook, ia o le tātou Facebook, ia matua te le ia tātou followers. Ia o se tūlanga le te le i o le whaamama avenga mōna i tātou pisinisi, tātou company, ia misi fwina i pisinisi lai ti lau ta atau tau mawhai. Ia o loa wano le leile, o te loa i te ua le isi wano. Ia o le avano le leile o le tātou Mother's Day. Ia le o tāpena le sunga ia tuin ma le tamaita ia Corin. Ia tātou whapitoa le mō tātou. E mai se lava e sa oa ia mō nai pisinisi la iti fo inei. Ia o le avanoa le le ia le wha sala lau i ma wha alau i lau pisinisi. Le o mawa atu si
tau pa ule mo e a toa le masina ia e whai ai lau whaala wilo e lungo le TV, ma le ala ata le TV, ma le ala lewa le 2AP, si ufonga o Samoa, ia ma le tātou TV iwa, ia toi alu watu i lungo le tātou Facebook page, ma le YouTube, wa o le tūlanga le utato iai, le utato wa ngā i luma i le mole meo le digital, se fiso ta inga tele vavave. Ia ele ngata fo i o le tātou whaapitoa lea le vaenga lea, ia o le Mother's Day. O le fo i maualo wa vanoa e awhai e te fia langolango ina ni so tātou polo kalame. Ia o le mauale a vanoa, whaina langolango ina tātou polo kalame. Loi fo tātou polo kalame, fo le iaso i aso ta itasi mai la songa fua i la so fareile maui o le longo le tau fiafi. Ia. O le na por kala menta ua o le to tele fo i la tolo mai mo. O le longo le tau fiafi mai la songa fua i la so fareile. O lo na winga la ia e a fo e alua tua iau fa asala launga o lau o na o tono tato po kalame na e iai ma tato fa asala launga fa alawa i tele ia ma tato fa asala launga fa api sinisi ia faatasi ai la ma tātou whaamanuianga o aso soifua. A whaila o iaini aso soifua fo ia fia whaasala lau. Ia, wala au mai le lua o na tastas fitu. Ia o na tu mai leo o le vaenga le maketi. Ia po le vaenga fo por kalame. Ai a whaapea fo ia. Ia na fo ia tātou 2AP Facebook page. Mwhaanga e message mai e lunga. Fo tia. Te message mai e lunga mwhailoa mai ia o Nelias whanau o si o tama, a tua ilo na fia, si o tina, o si o uso, o si o tama. Tulanga mo whapena, ia, fe so o tai mai, ia o na whapele o na whaasala watu lungo o tātou longo o tawa fiafi. Man tua tātou po kalamele o le longo, o le tāo le fitu. Tāo le fitu e a tua ilungo o le TV, whapea fo ima le 2AP. Ma e alo le tātou sauni ngā lotu, fo ilea le fiafi 2AP. Ia alwatu lo le tātou longo o tawa fiafi. Au te alohoia laua ta pena mai le sunga ia tuen makori ni le tātou tuto tasi. O le sufa tausanga. Le tātou... Well, o le tātou Mother's Day, so o ma le tātou tuto tasi o le Independence, ia o le tele ia o tātou por kalame. O le vai aso nei fo i fuatia. Ia e amatai o na ngā solo mai ia... le ia soa komiti soa komiti po le aso tofi as tolsfulu ia o le afa ia fa atalta noanga yanga i mai ia soa komiti taitasi e fa atalta noa ina ia manino mamala malama masila fia lo tato watunu polo kalame taitasi a wai tofu a ia soa komiti ia ma polo kalame la o lo ngafa malato le tapena ina ia o le mea le a wene ngalo ia te o le itulai se fulu le taiao ia whai atu e tātou whaatalonoanga le ilunga o le siufonga Samoa 2AP, whaatasi ma le Facebook page, ma le YouTube channel, ia ma le ala ata le TV iwa, e alua le taimi e tasi, e te mai mua mai iai, ma e whaafonga mai iai, whaatalonoanga nei, ma le tātou, ma tātou soa komiti o tāpenanga, o le onos full whātausanga, o le tātou tuto tasi. Ia o leisi vanga foi le ia te loto tele la tolo si mai po mo misitala ile si nganga se le fionga le palmia au le menino ile saunoanga le fionga sui palmia ia ile vason tenei o la umanui la lo manui mai o le na fa pe mai le fionga sui palmia e vason ile fa mo te tele mai fa malanga le te ta yo tatu tunu o mai ana sa ilinga tonga fiti ia manatu se aso vai aso ne ole ato e tali mai ia ifanua le fainga malanga ta o malo ia ua manuia e fa aftai fo tato watu no le no futa talo ma le tap wai ia a ofianga ia ile ta o malo mana sa ilinga tonga fiti ia tunu e mamau ia ai ole fa mo na ole nei aso ngofua ia misi ole nei vai aso ia le sa fa ilo le fitala ngai ambo yo te lo vo ie ile ngata mo tatum tanga ruengal malo ia nga foi mo tatu ai ia ne ia so se aso e tatu tapena pena ai tatu ia ole fu ko vai ko ka kimu mai ia ka fa ma ko i ole fivo pungai ole fu fa longo ina u palasi me alti munga i fafo ia ai ia tau tu ana foi ma tatu wa tu ai nga tau le e pe fai mai
whai mai le mau e tele na pepesi e le fulu, mo le meo le susu, ia toi oso mai le la a asa, ia ona toi la ina fo ilea, ia na e vave ai ona taia tātou le fulu, ia ai mai se vo ipe on tā oe fuatia, ia o le ae pepesi le fiva o pona ivi, peitai, ia o le fitasi le avaenga le a fia i tono fautuanga ale soifua maloloina. Le fai mai soifua maloloina tautua na tātou atunu ia tā penanga masani. Po o tūlanga masani o le tūma malau tele. Fa mamalo loto i fale ia mea ia tautu ufuai namu. Ia ma fa mamato tonu o fale le tā ua se i tulou le tā eao. Ia fa pena umale si o manga o lo o yai tonu le ainga. Mama matango fie. Ia ona fa apeale ona tau mama o atu fa mai nei mai ate i tātou. Ia. Ai o te talitonu fuatia ia ua tūlata fo i taimi o isia tātou por kalame fa atulanga ino le tai au. Ai manatu fo ia o le taunu unga na o le tātou fa asoa ni nei tai au. I le tātou por kalame o le Talofa Samoa. Ai manuia telene yaso Samoa. Manuia tā penanga o le awhianga iai. Ia manuia fo ia le whianga iei matiu te mga aluenga malawa singa ese. Ai maise le tāpua inga Samoa o lo tāpua i mai i atunu o mamau. Ia manuia fo ia utou ngā aluenga ma wha moenga mfuafuanga. Ai maise aso malo lo whianga i manisi. Manuia al wha awina o tiu te nei tai au fuatia. Ia manuia nei aso Samoa wha aso i fua ia mo nei taimi. Ai wa vai no tino